Хакасская медицина больна отсутствием кадров. По оценке Минздрава, чтобы укомплектовать больницы республики, нужны 410 врачей. Не хватает самых народных специалистов. Это врачи скорой помощи, педиатры, офтальмологи и терапевты. Судебно-медицинская экспертиза и вовсе укомплектована кадрами сегодня всего на 30%. Наиболее острая ситуация сложилась в Аскизском районе и Саяногорске. По словам главы Минздрава Хакасии Владимира Костюша, ведомство принимает все меры, есть программы поддержки. Но главную роль играет зарплата. Согласно указу президента, медик должен получать в два раза больше среднего экономического показателя по региону. В республике сегодня эта цифра 33 тысячи рублей. Средняя зарплата для врачей Республики Хакасия, вот этих 1705, должна составлять 60, сколько получается? 68 тысяч. Это средняя. Не каждый врач. Она может быть и 40, и она может быть и 100. Поэтому вот такая заработная плата. К сожалению, для нас, к радости для красноярцев, средняя заработная плата для Красноярского края 42 820, то есть через речку Минусинск переезжай, будешь получать на 25-30 тысяч больше за, ну, даже порой меньшую работу.